Grabe malabot yung lupa, balahaw guys. Grabe talaga. Balahaw talaga guys, oh. Malambot yung lupa. Malapit na matamaan yung bigas o palay guys, oh. Balahaw talaga guys. Mahirap guys, oh, minsan mahirap, oh. Nahirapan yung operator pero magaling yan guys, magaling. Malambot kasi yung lupa guys. Oh, kailangan talaga ng matinding diskarte yan. Akala nyo lang madali lang yan, hindi yan madali. Mahirap yan. Oh, dito kasi sa Tigakit malambot yung lupa kasi guys, yung palayan nila. Andun na yung isa guys, oh. Nakaabot na. Malambot yung lupa kasi guys, oh. Ala, continue lang tayo sa pagtrabaho. Ganyan talaga ang buhay natin.